Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon sa satuya, paalalay ang uran, iyo po iniso efekto, although day po kita agihan mismo kan bagyo, efekto ini akan langilang kan bagyong si Krising. Maray na Huwebes na pagkahapon, St. Jude. So mga devotos tabi dyan ni St. Jude, may pagkakataon na makapagpasalamat uyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu kan Legazpi. Kami po giraray minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad. Yaon ang paglaom na sana po nasa marhay kitang sitwasyon, igwanan nin resulta sumaghapon niya tong pagtrabaho, pagpagal, diskarte, hinguha asin iba pa sa gabos na iyan sa paagikan sa tong panarig asin pasalamat sa mahal na amang Diyos. Ano man ang sa indong pinagigibo, nagmimerienda or nagpreparar na kan pamanggihan, naglalaom kami na yaong kamutabi, igwa lamang ni nag-antabay, kasabay na ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita, sundo, alas 5 an hapon. Madadangog niya to sa programa, ang pag-diskuter niya to, siyempre kan mga istorya sa palibot. Mga istorya lokal, national, international, kiyaon dyan ang reports man siyempre kan Mega Force Patrol, si Chief Jimmy Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al Mario, si Joshua, Angel, and Karen, sa Manibela, Henry Mata. Sa Master Control yaon dyan si Tata Nems Flora. Sa newsroom si Ma'am Sia Leron, Madam Sia Leron, si Jen Matthew Baliran. Kasabayan sinda ni Jimos Barrios. Sa pagsumada kan mga istorya lokal, national, international, mababasa nindo DCGB News Online and nadadangog news breaks as in major newscasts. Ang gabos na yan sa supervision ni News Director Mardela, sa IT Jerome Nico Martinez with KC Tanay kan Camarines Sur Polytechnic Colleges kan Nabua. Ako man po si Pio Fernandez. Yan, tabi ha. Di, kung saan tabi, ingat kita. And magpangadji, tanganing mailigtas lamang so mga mas agihan pa kan bagyo. Although ining bagyo halangkaw po, nag-14 na nga ni gayud so coordinates niya. So nasa itaas na inikan kunyan kan Albay and nasa kadagatan po inikan Kabikolan and ikon niya to, ipangadi ta na sana magliko na yan patuo. And kung may mga agihan na mga lugares, protehiran ang buhay in and propriedad kan sa tuyang mga kahimanwa. Sige, ang habagat lang kung huguton suhuran abagat tabi, pag itaas baka ining todo kan bagyo, sana preparado kita. May mga istorya kita dyan sa palibot. Ali dyan sa Mega Force Patrol, aramon ta daw ang bit-bit na informasyon. Enotunta si Pading Al Mario. DZGB On the Spot Report. Engaging. Al Armario On the Spot Report. Kumpadring Al, tabi marhay na hapon, anong nangyayari? Oran
kan ora na hapon padi atrasadong maray. Hiro-hiro kan Aleco sa pagtaonin aksyon sa mga posting nakakaulang nasa tinampo dahil kan mga road widening as in road concreting. Ihimplo kani sa barangay Mariawa. Haluyo nang natapos ang road widening, alagad yaon man diaray ang ibang poste sa tahaw kan tinampo. Magindigdi sa parte kan barangay Humapon, palalaog sa barangay Maslog, dahil man lamang nagkakasaralidahan ang mga posting purotol na iba. Asin pinagibo pa ini pade kan barangay kan mga panahon. Imagine mo panahon pa kay itong dipontong alkalde Mili Roses. Ay kahaloy-haloy na. Nasagkod sa ngunyan dahil lamang iyan nagkakasaralidahan Na mga posting. So paril baga. Yes. Ramdomon ko ako ang saro sa nag-initiar kay ito na magibo yang kan barangay ipigpinansa na so materialis na mga wire kan city government kay itong panahon. Roger. Ngunyan, odig din naman sa Sitio Pangulo, kan barangay Maslog, may ongoing naman na road concreting, pasiring na sa dagat, kundi iyaon sa tahaw kan tinampo, suposte kan Aleco, na daing aksyon, sige man ang follow up kan barangay, sige man ang tuga kan Aleco. Nako. Kung no arin iyan, dahil maintindihan, kung sagkod no arin, aaksyonan. Siring man kayo ni Pade, ang sitwasyon sa iba pang mga lugar, digdi sa southern part kan Legazpi, alagad talagang napipiko naman ang ibang obserbador sa masyadong bagulbol talagang hero-hero kan Aleco. Kasubago, nadangog ta sa mga pronouncement man ni Congressman Saldico, kanako Bicol, kanagbisita digdi sa barangay Humapon, may assurance na mapatugdok ni substation. Yan sa Bunker 1, budget hali sa Gobyerno Nasyonal sa pagi kanneya, alagad digdi sa lokal, si General Manager Engineer Wilfredo Boxit kan Aleco, dahil lamang minakopsit ang sa iyang aksyon na magka-arali na lamang ang mga posting yaon sa tahaw kan tinampo na nakakaperwisyo sa mga motorista asin ining mga lumao ng poste na dahil lamang nagkakasariledahan. Grabe dekada na ang binilang. Talagang dekada na. Imagine Sus, mo, Mario panahon Josep. pa katong dipontong na namili. Ay, sus talaga. Jesus Mario Josep, talagang ralapaan poste, so mga wire, nangalay kalay na. Dahil man talaga kaya yan. Dahil mabagamadot-dotan barangay. Dahil bawal man, talagang Aleco ang pigalat, pati mga so mga sanga baga kikahoy, so mga botong, dahil man kay mga clearing operation team na ngunyan, lamang ang Aleco, kaya na babaldi naman, ani bang obserbador sa bagulbol na hero-hero kan Aleco. Despite the fact na igwanin mga opisyal komunikasyon as in paglalabis o opisyales barangay. Ay, oo, dahil nagkukulang sa pag-follow up, pabaralik-balik ng follow up dyan sa Aleco. Ayan talaga ang problema at ayan nga may pangako ng budget sa Gobyerno Nasyonal, pero digdi sa lokalidad talagang bagulbol ang hero-hero pa di. Roger. Yan ang informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa report hali dyan sa sur na barangay Scan Legazpi. Paghali kay Pading Al, dyan kita kay Karen Nicole Ala. Karen Ala on the spot report. Karen, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Tabi Sir Tio. Dai na malalawos ang pagbisita ni DILG Secretary John Vic Rimulya sa probinsya ng Albay sa agang Biyernes dahil sa maraot na panahon. Iyan ang kinumpirmar sa DCGB News ni Inkargado ngunyan kan Apsemo na si Roderick Mendoza
kung sa sinabi kay ni na dapat puta ng magiging imbitado ang sekretaryo sa gigibuhon na third quarter PDRRMC full council meeting sa aga, kaiba ang gabos na mga alkalde sa munisipyo asin syudad kan probinsya nin Albay. Dahil ta duman ko ta Serpio, makikisumaro ang sekretaryo para sa disaster preparedness meeting na nagigibuhon kan nasabing konseho. Halaga dahil sa maraot na panahon, dahil na madadagos ang pagbisita digdi ni DILG Secretary Rimulya. Mantang sa ipigilas na impormasyon ni Mendoza sa BCGB News, nakatalaan ko tanang sa pagbisita digdi ni Secretary Rimulya, ihiras kan gobyerno provincial kan Albay sa sekretaryo ang pag-establish ni 911 headquarters digdi sa may Aptemo building. Tanganing makahagad nin dagdag na pondo sa pagpagibukan na sabing headquarters. Dahil lang sigun kay Mendoza, pinagmaot ng padaguso ni Governor Noel Lozal ang pagbugtak ni 911 facilities at in mga personahe sa arog sa BFP Emergency Response Team na matinil sa nasabing headquarters para sa makaskas na pagresponde sa anuman na kalimidad o insidente. Yan tabi Serpio ang nailipahali digdi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali man dyan sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala on the spot report. Duma naman kita sa satuyang chief reporter si kumpadreng Jimmy. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jim kumpadre, marahay na hapon tabi. Yes, maray na hapon na pade. Sa mga dagdag niya itong barayta, maski maghapon ng uraan, good news, ang dating mga pigbabahang lugar sa Libon hanggang sa Ngunyan, anas pa man kiraray passable. Base sa road status report, gikan sa MDRRMO sa pamamayon ni Sir Ian Siciliano, buon sa Paklas, o Zone 4, Pulugon, sa Barangay San Isidro, Bulusan, Bonbon, Sagrada, Pantao, San Agustin, asin Barangay Burabod, anas paman passable sa mga oras na ini. Ang mga residente sigwanan ni na advance na informasyon na mata sa bula sa napirme, lalo na sa Banggi sa pagsabing an baha sa Libon, nagdidepende pa kung sa naman sa area kan Libon an pigbabasaran kan baha darakan uran, kundi sa mga lugar na pigahalian kan mga salog hali sa 3rd district asin portion kan 2nd district. Gustong sabihin, maski pa kung magkusugan uran sa Libon, pero magkusugan uran sa ibang parte kan 3rd asin 2nd district, posibleng bahaon ang Libon dahil ang Takats Basin ang Libon tabi pa de. Gabos na salog kan direksyon pasiring sa Libon, diretso sa Lake Bato. Diyan ang Saroso daw mainiton kung duman sa lugar sa kaitaasan. Grabe ang uran, yan ang sa makikigig na sana ang tao at nagbaba mainiton digdi. Luya man niya, tinik-tinik man sa nadigdi niya, grabing baha niya digdi sa tao. Yan. So palan mauran digdi sa pasiring sa Giligaw, Uwas, at di ba pang pagtaraning na lugar. Pasiring bagan Bicol River Base, Bicol River, pasiring dyan sa Libon. Roger. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon monitoring niya to sa bilog na maghapon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy Pading Jim. Paghali kay Pading